Lagi ngidung deh ini. Tes live Facebook anu, YouTube sang Mas Erdun Boy. Gimana truknya, Mas? Sili. Sili. Hai. Hai, sana sih. Aku ngeras kena dendek, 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 mana dendek, wah. Ini angkat lagi anak kita. Yuk. Yuk, ke sana bemper nih. Beli lalu isinya baik anu no, isinya sugul no nih. Aduh. Jadi tayak ya di anu, sini anu, ya pernah bemper. Tuan ini ndak araq tuh. Araq tuh. Apa? Yo kan tuan araq nah. Au angkat meni ya, ya anu diri. Ini nyanyi nyanyi nyanyi. Sembek itu ah. Dia mulai sampai sepete nih, anu apa namanya? Anu apa namanya? Apa nangku jadi supir aku fokus lo, anu. Sakitnya tuh di sini dalam hatiku. Cukup satu kali kah? Ya guys, yang mau nonton, nonton di dekat Bilelando ya, di Semoyang City. Iya. Entah ini kena motor kena juga, entah ini truk itu. Kalau ke Bani, tahu sih. Taruh malam. Aduh. Hai, saya di-prank. Minum saja kalau ada rezekimu itu. Banyak cincong lah kau. Wes, wes iki lapar perut. Gerak puruk. Jalan, au. Bro, kayak gak beraksinya. Dak lo. Jam sekian dengan bang nih. Oh. Elah. Iya, gabut kan nih. Ya, ya, kumbenan tuh. Apa? Krisa, Krisa mik emto, Krisa mik emto, araq dem nganga. Dari anu gendang no, no mik. Angkat Krisa. Apa ya Krisa? Terus mbe anu. Krisa sepul no, Krisa sepul mbe ya. Coba. Mbe angkat, baik. Mi. Mbe sepul no, Mi. Krisa naruan, ndeq sabar mu susah. Tau main dah, udah bekerise. Nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Ene Samudra Isa, Isa lah Isane. Oh, nyeken bekayaq. Biasa itu tamu. No, lain no, itu ah. Es Joan nih. Aneh, Pak. Kita sama-sama. Enggak.